Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem dindaşlarım, ürmetli musulmanlar, bu afta sizlernen inşallah qısqa da olsa bazı malümatlarnen paylaşmağa isteyim. Bizim dinimizin Bizim musulman ümmetiniñ hayatiy bir meselesi olğan birlik-beraberlik aqqında bizler defalarnen laf etkendirik. Bu zamana qadar çoq-çoq bunıñ üstünde turğandırmız. Amma kene de ve kene de bu mevzuda laf etmek kerek ola. Ne içün? Çünki aktual qalğan ve er daim, er asırda, her devirde aktual qalğan bir meseledir. Allahu Taalânıñ bizge emirlerine boysunmamıznı bizler bilemiz ki, emir etkenini bilemiz ve bu mesele Şöyle, birlik-beraberlik degenimiz cemaatnen ne qadar emiyetli bir şey olğanını, cemaatnen olmamız kerek olğanını bizlerge bizim dinimiz, Allah ve Onıñ Peyğamberi ögretmektedir. Cemaatnen olmaq, baqın, bunı bir qaç vaaz evelsi aytqan edim. Cemaat nedir? Bu söz, bu sözniñ manasına, sözlük manasına baqayıq. Arapçada cema'a, cema'a toplanmaq demektir, bir araya kelmek demektir. Cema'a. Cemaat da bir araya kelgen insanlar demektir. Eki kişiden çoq olğan cemaat ola. Cami nedir? Bular episi tamırı bir olğan sözlerdir bular. Cami, Cami, bu, cemaatnıñ, işte, toplanğan yeridir, insanlarnıñ bir araya kelgen bir mekânıdır, cami. Cuma demek ne demektir? İşte, bir ibadet olğandır, bizim dinimizde bir ibadettir, Allahu Taalânıñ emridir, bizim bir araya kelip toplanmamızdır. Yani ve bir, bir künge mahsus olğan bu ibadet, cuma kününe mahsus. İşte, Allahu Taalânıñ ne qadar çoq emiyet bergenini ve bizge emir etkenini bizler köremiz. Birlik, beraberlik olmaq, yani bazardan varıp satın alınğan bir şey degil birlik. Kökten yağmur kibik tüşken bir şey degildir birlik, beraberlik. Er kesin ağzında birlik yetişmey, bizim mabetligimiz bozuldı dep epimiz qonuşamız, laf etemiz. Elbette ki, er kes qayğılana, er kes dertlene birlik-beraberlikniñ olmağanına. Amma bizler musulmanlar olaraq, İnsan olaraq, Allah'ın bir qulu olaraq bu birlik-beraberlikniñ olması içün ne yaptıq? Dep öz-özümizge bir sual soramaq kerekmiz. Şunı da belirtmek kerektir ki, muhterem cemaat, birlik, işte er kes menim tüşüngenim kibi tüşünse birlik olur dep Eger tüşünsek, birlik olmaydı. İnsanlar ne qadar farqlı ise, bir-birlerine köre, fikirler de o qadar farqlıdır. Her kes, sen menim aytqanım kibi yaşasañ, etseñ, o zaman epimiz birlik olurmız. E, başqası dey ki, yoq, seniñ aytqanıñ Menim añlayışıma, menim yaşayışıma uymayım. Yoq, menim aytqanım doğrudır, er kes menim aytqanım kibi yaşaycaqtır, olacaqtır. Ondan soñ işte birlik qalmay ortada. Allahu Taalânıñ bizge aytqanını biz hatırlayıq. Er kes teklif eter, doğrumı? Böyle olsun, menim aytqanım kibi olsun, birlik olayıq. Öbüri der, menim aytqanım kibi olayıq, bizim cemaatımızğa kiriñiz, birlik olsun. Amma Allahu Taalânıñ da bir teklifi bar. Allahu Taalâ ne dey? Ve'tesimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Yani Allah'ın ipine sımsıqı sarılıñız, amma ayrılmañız. Allahtan bir emirdir. Ayırılmañız. Şu fırqası çıqtı, şu fırqası çıqtı, şu partiyası çıqtı, şu adında bir birisi çıqtı. Er kes özüne, özüne bir lağap qoydı, öz, bir-birine parmaq kösterdi, insanlar bölündi. Baqıñ, yani o, ondan da ğayrı, insanlarnıñ tüşüncesi, aytqanım kibi, insanlar farqlı olğanları içün fikirler de farqlı ola. Meselâ, Farraqu dinehum ve kunu şi'an ve kullu hizbin bima ledeyhim ferihun dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Ne dep ayta? Dinlerine çatlaqlıq kirgizgen, dinlerine çatlaqlıq kirgizgen ve şia olğan, şia demek partiya demektir, bir gruppa demektir, bölüngen kimseler kibi olmañız, dey Alla. Yoq, menim aytqanım doğru, seniñ aytqanıñ yañlış. Er kes öz bilgenini doğru dep saya. Ve ayetniñ soñunda Allahu Teala ne dey? Kullu hizbin bima ledeyhim ferihun. Er bir hizb, er bir cemiyet demek, öz bilgenini doğru dep saya. Öyle bir birleri kibi olmañız, dep Allahu Teala bizlerge buyura. Ezandan soñ bir qaç cümlenen inşallah bitireyim. Muhterem cemaatım, Quran-ı Kerimden Allahu Tealânıñ bir ayetini ve Peyğamber Efendimizin, aleyhissalâtu vesselâmnıñ bir hadis-i şerifini sizlerge taqdim etip, sözüme soñ vermege isteyim. Baqıñız, bu insanlarnı bir-birine tüşürmek, insanlarnıñ arasını açmaq ta Firaundan kelgen bir şeydir. Allahu Teala baqın nasıl bir meraqlı misal ketire Quran-ı Kerimde. İnne Firaune alâ fil ardı ve ceale ehleha şi'an yestad'ifu taifeten minhum. Firaun dey, dünya yüzünde büyüklendi, kibirlendi, özüni Allah dep saydı ve onıñ o topraqlarda yaşağan insanlarnı da böldi, ve ceale ehleha şi'an, yani gruplarğa böldi. İnsanlar parçalanır ise, gruppa-gruppa olur ise, Onlar zaten bir-birlerini yıqarlar, yoq eterler. Firaun bunı yaptı. Bizler musulmanlar olaraq bir ümmet olğanımıznı unutmayıq. Bizler birlik, mabetlik içinde olmamıznı, bir farz olğanını unutmayıq. Allahu Teala bizlerge bunı yasaq ete. Yani parçalanıp gruppa-gruppa olmañız, dey Alla. Bu bir Quranda bir emirdir. Eger men şu partiyadanım, men şucuyım, men bucuyım dep eger Çıqacaq olsaq, din adına bir şey qalmaz aramızda. Ve Allahu Tealânıñ da yasaq etkeni kibi, her kes öz bilgeninen quvanır, sevinir, özüniñ doğru olğanını dep sayar ve birlik, beraberlik, mabetlik qalmaz ortada. Bizler bir din etrafında birleşmek mecburiyetindemiz. Peyğamber Efendimizniñ aleyhissalâtu vesselâmnıñ bir hadisinde ne aytıla? Eki kişi de olsa, birlikte qılınğan namaznıñ sevabı bir kişi öz başına qılınğan namazdan daa büyüktir, daa faziletlidir. Ve cemaat ne qadar çoqlaşsa, onıñ sevabı da oña köre çoqlaşır, dey Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm. Yani camiler, cumalar cemaat yerleridir ve birleştirgen bir faktordır. Bizler cemaat olayıq, cumalarımızğı, cumalarımızğa qatnayıq, kerçek bir manada Allah ögünde bir cemaat olayıq, ümmet olayıq, Allahu Teala da kelecegimizni açıq parlaq eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.